Governu Timor-Leste realiza Fórum Business iha Beijing, Xina, hodi esplora potensialidade Timor-Leste nian. Governu Timor-Leste liuhusi Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, realiza Fórum Business ne'ebé partisipa husi setór privadu nasionál no setór privadu husi Xina. Liuhusi diskursu, Kalbuadi Lay hato'o agradese ba emprezáriu timoroan sira ne'ebé kolabora ho governu hodi partisipa iha eventu ne'e. This Business Forum, I extend my deepest gratitude to the Chinese government, to my president, our President Ramos Horta, and all the representatives from public and private sector who have joined us here in participation underscore the strong friendship and partnership between our nation. We look forward to a future where this relationship continue to flourish, bringing mutual benefit and prosperity in our two people. May our collaboration grow stronger, and may we continue to work together toward the bridging future of Timor-Leste and China. Before I end of my speech, I would like to thank President of Republic of China and the government, and also our President, President Ramos Horta, and Minister, and our private sector, President CCITL, please, Georgie, and all the colleagues, imi hotu hamriik ba, all the Prezidente CCITL, Jorge Manuel de Araújo Serrano hateten, fórum ne'e atu atrai investidór estranjeiru sira atu investe iha rai-laran. Business Forum ne'e forma ida atu halo promosaun ba atrai investimentu ba ita-nia rai. Portantu, tenke komprende katak ne'e esforsu sira husi parte governu, hamutuk ho setór privadu nasionál, ita buka forma ida atu atrai investimentus. Dala ida tan, ha'u reforsa, atrai investimentus. La'ós buka komersiantes, atrai investimentus. Tenke klaru tiha kedas, tenke clear. Ne'ebé ha'u hanoin fórum sira halo ne'e atu promove ita-nia rai ba rai-liur. Dala barak ita hein de'it ema bá ema la bá, ita mós tenke sai mai liur. Aproveita, halo promosaun ba ita-nia rai, liuliu potensialidade ne'ebé mak ita iha ita-nia rai. I ita liga agora ba Xina nian, iha ámbitu vizita Estadu Xefe Estadu ita-nian, Prezidente Repúblika Sua Exelénsia Doutór José Ramos Horta, konvida mós ami hola parte komitiva vizita Estadu ida-ne'e, mós hosi Vise-Primeiru-Ministru, ne'ebé hanesan mós Ministru Koordenadór Asuntus Ekonómikus, hamutuk ho ita-nia embaixada ne'e, hakarak aproveita oportunidade ne'e atu realiza Business Forum ida. Atu konvida, atu loke dalan mós ba investidores xinés sira bele bá investe iha ita-nia rai. I ha'u hanoin katak ne'e forma ida ke di'ak, tanba di'ak liu ita formaliza tiha situasaun sira-ne'e para ema sira bá Timor hatene sé mak bá. Liuhusi ita-nia embaixada, liuhusi dalan ne'ebé loos, kanál ne'ebé loos, para ita hatene ema sira investidór ka lae. Se la iha fórum sira-ne'e ita la koñese ema. Ne'ebé ha'u hanoin katak lori Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, primeiru agradese ba Sua Exelénsia Prezidente Repúblika, konvite ba ha'u ho ami emprezáriu lubuk ida hola parte vizita Estadu ida-ne'e, no mós agradese ba Vise-Primeiru-Ministru, hanesan Ministru Koordenadór Asuntus Ekonómikus, inisiativa halo fórum ida-ne'e, ba mós partisipa. Antes ne'e, Governu Timor-Leste realiza ona Fórum Business iha Kamboja, Timor-Leste no Brunei no seluk tan, ho objetivu atu atrai investidór estranjeiru sira atu investe iha rai-laran, hodi hadi'a ekonomia Timor-Leste. Ekipa kobertura, GMN.